Last crossing. Yo, what's up, Labdos? 1 kilometer. Labdos. Up the hill. Labdos gyapon. Labdos 3 kilometers. Bunal. Oh, Labdos eh. Nice kayong view diri sa America, guys. America, oh. Laing jogging America. America ni sa America. Oh, guwapo kayo. Ito Miss Iran. Na Miss America karon. Oh. No, so importante diya magdagan-dagan ka. O kita igag. Bahalag lubog. Basta nindot nga talan-ahon, no. Naka 4 kilometers na may. Kita may og nindot, oh. Lubog lang. Labdos gyapon, labdos. Sebenarnya nakaka-picture. Ay. Gawa man. 5 kilometers. 5. Hapit pa. Okay, 6 kilometers na may. Labdos lang gyapon. Ano? Kilometers mga kalabdos. 7 na. Kilometers 8 Labdos. Kalabdos 9 kilometers. Last crossing. Woo! Kilometers na mga kalabdos. 10. Yo, what's up, Labdos? 10 kilometers to Das.